İnsanları zor zamanda neden tanırsınız sorusuna bugün sizlerle cevap arayacağız. Hayatın en derin gerçeklerinden biri bir insanın gerçek yüzünün ancak zorluklarla yüzleştiğinde ortaya çıkmasıdır. İnsanları zor zamanda tanırsınız sözü kuşaklar boyunca aktarılan bir bilgelik değil. Aynı zamanda insan doğasının en çıplak haliyle gözlemlenebileceği bir gerçektir. Abi dost kötü günde belli olur. Hiç duymadım bu sözü. Duymamış olamazsın. Ben söylemişim ki muhakkak. Hiç duymadım bu sözü ben. İlk defa senden duyuyorum. Peki neden? Neden rahatlık ve bolluk zamanlarında göremediğimiz şeyleri kriz anlarında net bir şekilde görürüz? Günlük hayatta hepimiz belli bir persona arkasına saklanırız. Sartre'ın kötü niyet kavramıyla açıkladığı gibi toplumsal rollerimizi oynarız. İyi dost, güvenilir arkadaş, sadık ortak. Bu roller normal koşullar altında sürdürülebilmesi kolay performanslardır. Herkes nazik olabilir, cömert görünebilir, fedakar pozlar verebilir. Ancak kriz anları bu performansı sürdürmenin maliyetini arttırır. Bir insan işini kaybettiğinde, hasta olduğunda, maddi sıkıntı yaşadığında ya da toplumsal itibarını yitirdiğinde sosyal maskeyi korumak için gerekli enerji tükenir. İşte o zaman gerçek yüz ortaya çıkar. Çünkü artık rol yapmaya ne gücü ne de ihtiyacı vardır. Zor zamanlar ilişkilerdeki çıkar bağlarını açığa çıkarır. Dostluk, sevgi, sadakat gibi kavramların arkasında çoğu zaman görünmeyen bir mübadele ilişkisi yatar. Size iyi davranılıyorsa belki de sizin sunabileceğiniz bir şey vardır. Statü, para, bağlantılar ya da sadece iyi günlerde eğlenceli bir arkadaşlık. Zor zamanda bu denklem değişir. Artık verebileceğiniz fazla bir şey yoktur. Belki de tersine desteğe ihtiyacınız vardır. İşte bu noktada ilişkinin temeli test edilir. Gerçek bağ varsa kişi kalır. Sadece çıkar ilişkisi varsa yavaşça uzaklaşır. Telefon açmaz, meşgul olur, bu sıralar kafam çok karışık der. Türk atasözlerinde geçen dost kara günde belli olur ifadesi tam da bunu anlatır. Kara gün mübadelenin olmadığı, salt varlığımızın bile yük olarak görülebildiği zamandır. Biliyorum her şey çok zor oldu ama elimden geleni yaptım. Ne yapacağımı bilmiyorum artık. Sakin ol. Bir çıkış yolu bulacağız. Yanındayım. O zaman da yanınızda duran çıkar hesabı yapmayan gerçek dosttur. Karakterin çıplak hali stres altında ortaya çıkar. Psikolojik olarak bakıldığında stres ve kriz anları insanın en ilkel savunma mekanizmalarını tetikler. Normal zamanlarda kontrol altında tuttuğumuz öfke, kontrol, bencillik, alçak gönüllülük gibi duygular kriz anında öne çıkar. Evrimsel olarak hayatta kalma güdüsü devreye girer. Bazı insanlar kriz anında dayanışma gösterir, empati kurar, paylaşır. Bunlar karakterlerinin derinliklerinde gerçekten başkalarını önemseyen, toplumsal bağları sahici bulan insanlardır. Bazıları ise hemen bene odaklanır, kendi güvenliğini önceliklendirir, zayıf düşeni terk eder. Bu ikinci grup normal zamanlarda iyi insanlar gibi görünebilir. Ama kriz onların gerçekten önceliklerini gösterir. Nietzsche'nin güç istenci kavramıyla düşünürsek bazı insanlar kriz anında güçlerini büyütme fırsatı görürler. Zor durumdaki birini sömürebilir, onun zaaflarından yararlanabilirler. Bazıları ise gücü başkasını ayağa kaldırmak için kullanır. İşte karakter burada belli olur. Empati kapasitesinin gerçek testi zor zamanlardır. Empatinin gerçek bir sınav olduğu anlardır. Birinin acısını hayal etmek kolay olabilir. Ama onun yanında durmak, o acıyı bir nebze olsun paylaşmak başka bir şeydir. Gerçek empati
Ben olsaydım ne hissederdim diye düşünmek değil, şu anda bu kişi ne yaşıyor ve ben ne yapabilirim diye sormaktır. Çoğu insan kendi konfor alanı tehdit edilmediği sürece empatik görünebilir. Ama birinin sorunu kendi hayatlarına bulaştığında, zaman ve enerji gerektirdiğinde, duygusal yük getirdiğinde, o zaman gerçek empati kapasitesi ortaya çıkar. Sahte empati sınır konulduğunda biter. Gerçek empati maliyet olsa bile devam eder. Bağlılığın ölçümü sözler mi, eylemler mi sorusu akla geliyor. Herkes iyi günlerde yanındayım diyebilir ama eylem her zaman sözden üstündür. Zor zamanlar sözlerin test edildiği zamanlardır. Bir arkadaşınız her zaman güvenebilirsiniz demiş olabilir. Ama gerçekten ihtiyaç duyduğunuzda ortadan kaybolabilir. Ya da hiç öyle bir söz vermemiş biri sessizce yanınızda durabilir. Türk kültüründe iş başa düşünce deyimi vardır. İş, sorumluluk, yük başa düştüğünde kim kalır, kim kaçar sorusu, bu sadece arkadaşlık için değil, aile ilişkileri, romantik ilişkiler, iş ortaklıkları için de geçerlidir. Evlilik yeminlerinde hastalıkta ve sağlıkta denilmesinin nedeni budur. Hastalık yani kriz, bağlılığın gerçek testidir. Zor zamanlar insanların en derin korkularını tetikler. Bu korkular karakterin gizli yönlerini açığa çıkarır. Kimi sosyal onayını kaybetmekten korkar ve sizi terk eder. Çünkü sizinle ilişkilendirilmek artık güvenli değildir. Kimisi kendi güvenliğinin tehlikeye gireceğinden korkar ve hemen mesafe koyar. Kimisi ise dayanışmanın getireceği zorlukları göze alır çünkü korkusu insanlığını kaybetmektir. Zor zamanda tanımak aslında neyin korkutucu olduğunu görmektir. Size gerçekten bağlı olan sizi kaybetmekten korkar. Sadece kendiyle ilgilenen kendi kaybını hesaplar. Zor zaman gerçek zamandır. İnsanları zor zamanda tanımanın nedeni basittir. Zor zaman maskelerin düştüğü, çıkarların test edildiği, karakterlerin çıplaklaştığı, empatinin ölçüldüğü, sözlerin eylemle doğrulandığı ve korkuların açığa çıktığı zamandır. Normal hayat bir tür tiyatrodur. Herkes rolünü oynar. Kriz perdenin kapandığı andır. Sahne ışıkları söndüğünde kim sahnede kalır, kim soyunma odasına kaçar görürüz. Bu yüzden hayatınızdaki insanları gerçekten tanımak istiyorsanız onları sadece iyi günlerinizde değil, kötü günlerinizde de gözlemleyin. Yanınızda duranlar gerçek çevrenizdir. Kalanlar sadece dekordu diyebilirsiniz. Ve belki de en önemlisi siz de zor zamanda kendinizi tanırsınız. Başkalarının krizinde nasıl davrandığınız sizin kim olduğunuzu gösterir.